Ahile, Pathen in phat phatah mai eipeh u, kei jong aiti a igel phat lou nangho toh kimangcha khom dinga, hitobang phat lemchang, Pathen le houbung mi, chule upa pu, kapu deisahna jal a kaga chan hi kakipah in, amasa penpen in hitobang phat pha eipe Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Amen. Tuni lha hi nanghon jong lunglut tah in nei ngaipeh un lang, hileu chun Pathen phattheibohna tamtah nachan diu ahi ti hi Pathen min in hangsan tah in kaseidoh nom in ahi. Hiche lai Holmun len hi kei jong kakimal jin sah lou ahin. Puten ina het masang gati leng, kikholai len tu masanga jong chu hilai hi Singson kho ahi ti chu kana het in ahile, ngamsum tah hi kalungthim a chu kana nei ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Chule tuni lha hiche laiya phat nin peh jeng u hi, nung le boina thei jong um kha ding ham ti ho jong hi kagel in, ahin vang, hiche ho ima jouse chu um ponte ti chu katahsan thouvin. Pathen thu nana chu ka pastor pauvin thusei a kache le, lekha nahin kipoh na am, phalna lekha tin. Lekha kahin kipoh chu hiche ahi, atin. Amen. Christian khat hi ahile, Holy Bible kipoh a ahile, ipi seimo ding ham ti chu ahin. Ahinla tulai hi mi abi abi a kha kha khat umdan ahin na. Hijongle tuni lha hi thil danga thu isei diu ahipon, Pathen thu isei diu ahi jeh chun, tuni lha kasei nom hi kalungthim a hung kilang khat ahi jeh chun, hiche hi kaseidoh nom in, Jesu Christa hung kitna le thokitna masa akitin. Pakai Jesu Christa ahung kit hi ipi bola ahung ding ham? Ahung kit ding, anikho le aphat la kihepon, itih le hung kit ding ham? Melchihna itobang ham? Sei ding tama tama sunkhom ahin. Hiche hin sermon thum le li chu sermon khat a igop khom diu ahin. Iham tia ahung sot kha jongle, patho tah a nan ngai diuvin Pakai min in kahin temin ahi. Pakai Jesu Christa anivei hung na hi tahsan masa ho Christian hon jong ana ngalel mama u ahi. Ipi bola hung kit ding ham iti ahile, ama hi amithengte puiya hung ding ahin. Hiche ahung kit a thilsoh ding ho masangin, ahung kitna ding melchihna jong themkhat kahin suhkhah ding ahin. Ipi hile, eiho ichang vop dingun, Jesu hung kitna ding thutep ti hi. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, aumlou le najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema kache ding ahi. Chule nangho ding mun kasema kache a ahile, keima umna a nangho jong naum theina dinguva, keima hung kit intin, kahenga nangho kahung pui ding nahiuve. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Amen. Pakai Jesu Christa avela aniveina hung kit ding hi ipi bola hung ding ham tile, kahung kit ding, nangho keima umna naum theina dinguva, nangho puiya kahung kit ding ahi, ati ahi. Ahile tulaiya seidan chom chom hin, tahsan thuhil jong hi chom chom in umin. Bible in vang, Jesu Christa hung kit hi ama ananga ama tahsan chate ho pui dinga hung kit ding ahi, atin. Ama teose ana sei hilouvin, vantil ten jong ana sei ahi. Pakai Jesu Christa chu athokit jou nung chun, ni 40 le jan 40 akilah in, adam laiya aboldam mi jouse koma chun akilah kit in, chule hilang hon jong amu theina ding, hilang jep kaga ding o. Bible a thotho kahin lahdoh ahi jeh in, ana gelse pou tin. Ajeh chu hiche hi Gangte pao ahi jeh a chun, ajo khat toh le na confuse louna diuva, Thadou pao a kahin sutdoh jeh a langa hi kahin choi o. Seijuite ho chun ani nunung pen a Olive mol chan gei agathah un. Amaho mu jingsa chun van langa mei in ale chan gei chu aveuvin ahi. Hiche chun amaho chu lunghel thomhao kisa mama ding dan ahiuvin. Hiche chun vantil ni hi amaho lah a khun ahung un. O nangho Galilee gam a mite ho, ibola lunghel thomhao tah a na lamkai pau velhi jinga hitia na um u ham? Veuvin, ama alentou namu bang tah uva hi, ama mong hi hung kit ding ahi, atin. Aman asei keuseh hilouvin, vantil ten jong ahung namdet kit nalai un ahi. Hiche chu ahile Pakai Jesu Christa hi hung kit mong mong ding ahi. Nangho Galilee gam a mite ho, ibola nadin uva van lam navet jing u ham? Hiche Jesu nakom uva kona vana kilatou hi vana akaltou namu bang uva hi hung kit ding ahi, ati lhonin ahi, atin ahi. Chun ahung kitna ding melchihna atin. Pakai Jesu Christa ahungna ding nikho vang hi chu aseipon. Ahinla ahung ding anai tengle ipi sign, melchihna ho vang chu eina teppeh in ahi. Hiche chu, hiche Bible chang ho jouse khun akimu in. Matthew 24, Mark 13, Luke 21, Timothy hiche ho khun. Hiche laiya hi aboncha chun kisei jou pon tin, hijongle apoimo khat le ni kahin ladoh ding ahin. Gam chom le gam chom, gambung chom le gambung chom kidou ding atin. Gambung neocha cha kidou ding hilou. Vannoi leiset hi aboncha hot linga galpi um ding ahin. Hiche chu First World War ana um in. Hiche chu 1914 apat 1918 chan chu ajaolou umlouvin vannoi leiset pumpi chu hitichun galpi ana um in. Hiche ho jouse hi imu ihet soh kei u ahin thusim a. Chun Second World War jong um kit in, hiche lai hin Hiroshima, Nagasaki, hichan geiya bomb kikheh dan ho jong thusim a mu ding tamtah um kit in. 1945, 6 August chun hiche chun ana khe uve atin. Ahung kitna ding melchihna ho chu leiling, tuifon, chukit phat le tsunami kiti, twikhanglen kinonga miho thidang ding, natna hivei, Ebola ham, AIDS ham, cancer ham, COVID-19 ham, vannoi leiset in akichat a, vannoi leiset lockdown kibol jing, nisa thim ding, tha sisan suh ding, ahsi pul ding. Hiche ho jong hi Jesu Christa hung kitna ding melchihna ahin ahi. Nisa athim kum hi mujin khang atiuvin ipu sonteuvin ana mu phah u ahi. 1780 kum a chun Pakai in ana thutep hiche hi ana guilhung in ahi. Ahivangin chuche nikho lai hesoh genthei jou tah chule nisa thim in tin, chule lha jong vah talou ding. Vanlaijol a konin ahsi ho pulhan tin, chule vana hatna ho chengse jong kihot ling soh ding. Chutah le vanlaijol a Mihem Chapa chungnung tah le loupi tah meibol a ahung imu diu ahi tin. Hiche ni hin sun 11 vel a kona mu athim chu min thaomei akidet in gancha ho jong in langa hung kile kit un. Eiho tehse ho seidan a vang chu keiho neo laiya vagul hon jong ho milong, lom kun ho, mujin khanga chu vacha kisu ahi ti chan gei sin. Hiche chu adih dih lou vang chu kahepon, dih jong dih sampon tin. Ahinla kasei nom chu, amahon jong mujin khang chu ana toh kha uve ti pa chu, hiche chun mu thei dingin aumin ahi. Hiche jan mama chun tha chu thisan asoh e atin ahi. Hiche ho jouse chu Jesu Christa hung kitna ding melchihna sign ahin. Pakai Jesu Christan asei lai chu AD 32, 33 a ama thi ahin. AD 33, 32 vel a ana sei ahin. Hiche mujin jou kum 53 jou chun ahsi apul in ahi, atin ahi. Hiche November 12, 1833 a chun ahsi pullha, vanlaijol a konin ahsi ho hung pullhan tin, chule vana hatna ho chengse kihot ling ding ahi, ana ti uvin ahi. Hiche ho jouse hi ana lhung ahin. Ahile hiche ho hung lhun hi imu uva le ipi ham? Jesu Christa hung kitna ding anaina thu hichun eimusah un. Chule chihna ho pung ding, computer, internet kiti ho, chonsetna pung ding, chule Christa lhem, chule sahem bohna, sahem chibai bohna. Huhhingna thupha hi leiset chitin namtin koma seiphong hiding, chejou tah chule achaina chu hiding ahi, ati. Hitabanga huhhingna thupha vannoi leiset a mi jouse koma iti kisei mong mong ding ham ti chu nidang laiya miho lungdonna ahi. Ahinla Daniel lekhabu a chun chihna sang ding atile, tulaiya vannoi chih hi ngaito tangun. Tua thu kisei hi ibol them ule vannoi leiset a mi jousen amu thei ding hi chu. Apet pet ta, chea chu tulaiya mi ching, mi them ho chun global village atiu ta chu. Vannoi leiset hi khosung khat tabang a um tai ti chu. Khosung len jep chu athi ho jong chu kimo het jeng lou mai thei. Ahivanga America thilsoh jong apet pet a live a telecast ti vang apet pet a mu jeng thei ahin. Che chu hi ahile communist gam a ahiloule Muslim ho thaneina mun a, Hindu ho thaneina mun a, koima evangelist, pastor, missionary jong che ding aphal louna mun a chun Pathen thu iti lut tadem tile network system, phone ho a min ama pao a ana kingai thei dinga thu lhung ta chu. Angai nom lou, aja nom lou a, thil dang ana ve pa chu thu chom ahin na. Ahivanga mi jouse koma seiphongna chu tulai tah hi ache tai ti seidoh nom ahi. Tulai a Pathen hol umlou iti mai thei u hin. Ahivanga niseh a asang, asang, aja, aja, 2017, 18 a jong chun Seventh Day Adventist te mai mai in amaho rongbolna tin Pathen thusei nau chun 98,700 hi nikhat a baptisma la thei. Hichan gei chun Pakai Jesu Christa phat lai vang chun nikhat a 3000 kiti ho chu baptisma chu convert chu akimu in. Ahivanga tulai a hi alakh alakh lhing deh deh na, asing asing hichan gei a chu um ahi ti chu hiche lai in mu thei dingin um in. Jesu hung kitna hi mit jousen, mi jousen amu diu ahi. Mi loi khat in seidan chom chom in sei jongle Bible in iti sei em ti pa chu. Hiche a chun mihon najah uva ven gamthip a um e ati uva ahile chedoh hih un, ahiloule veuvin indan sungnu a um e atiu jongle tahsan hih un. Ijeh inem itile kolphe nisolam a hung petdoh le nilhum lam geiya asalvah a Mihem Chapa hung kitna ding jong chutobang chu hiding ahi, ati ahi. Tunia hi Pakai Jesu Christa amithengte puiya ahung kit ding anivei hungna hi Satan amatah jengin jong Jesu Christa hung kit lim hi atho ding ahi o. Jesu Christa mel tobanga hung ding. Ajo kit phat le van langa loupi tah a hung bang hi ahin tho mai thei nalai ding chu. Teng chule amaho chu, amaho umna lam ho chun mun tin, vannoi leiset mun dang a hon kimu lou mai thei ding chu. Ahile Pathen thu a i kingam det lou a, Pathen thu a i din det lou ahile, Jesu Christa hung kit tai tin tin, Middle East ham, America lam ham, hoilai ham khat chun, teng chule Pathen thu a kibulphu lou ho chun, houbung upa ho, pastor ho, director pau che ding ahi tin tin, achena ding bahara ding jong angaito mo diu ham. Chutobang chu hilou ding ahi, chea chu gamthip a um e ti jongle che hih un, desert gam a um e ti jongle che hih uvin, ijeh inem itile, amaho chu lhem ahi bouve. Pakai ahung teng le vang chu, mit jousen, vannoi leiset kol ning lia cheng, continent chom chom a mihon jong amu thei soh kei dinga hung ding ahi. Chea chu kol aphet a solam a um, tum lam a mite hon amu banga chu Christa hung ni le chutobang chet chu hiding ahi, ati ahi. Jesu hung kitna hi mi jousen amu ding. Chutah le vanlaijol a Mihem Chapa melchihna hung kilang ding, chuteng le vannoi leiset phung tinin a-op achup ding u ahi. Chule vanlaijol a Mihem Chapa thanei tah, loupi tah, chungnung tah, meilom a hung chu amu ding u ahi. Mi pengthah lou hon amu lou ding ti lampang ahipon, mi jousen amu ding ahin. Adam lai nikho a Pathen thu banga chon lou te chun kisih behseh uva a-op u kichup diu. avet ngam lou diu hinalai ding ahi. Chea hi mi jousen amu ding ahi ti hi iseidoh nom un. Matthew 24:31 na. Chule aman avantil sumkon gin nasatah a asoldoh ding. Chule amahon vanmong khat a pat a vanmong khat geiya kolkimvel lia kona lhenchomte chu alonkhom diu ahi. Pakai hung ni tengle ama chu vanlaijol a um intin, mit jousen mun tin, teng chule ama chun avantil ho chu asol a, vannoi leiset muntin gamtin a cheng lhenchom mithengte ho chu alonkhom diu ahi, atin ahi. Hiche hi aban cheu tin, ajo jongle phatah in sim diu. Jesu Christa hung kit ding nikho hi mi jousen ajah thei diu ahi. Ajeh chu vantil hon sumkon gin nasatah toh sumkon amut diu ahi. Sumkon ging ding. Chutile leiset a mihem jousen ijah thei diu, ihet thei diu, hiche chun mu thei diu. Jesu hung kitna hi jah thei ding na khat chu First Corinth bung 15 chang 52 chun, ahinla sumkon gin nunung pen chu hai khat kah sunga mitpheh kah louva ibonchauva kikhel soh diu. Ajeh chu sumkon chu hung ging ding, chule athi ho chu molmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel diu ahi. Sumkon gin nasatah toh vantil ho ana sol ding ati, ajouva isim u Matthew toh hiche jong hi thakhat thotho ahi. Hiche teng chule Christa a ana pengthah, ana mumil, lhan a ana kicholdo ho, amaho chu Christa aw ajah diu. Lingpi nasatah kihot chun lhan ho chu aho keh diu. Teng chule Christa aw ajah diu. Amaho chu hung thou diu. Adam nalai eiho hi vo kikhel ding. Thakhat a vanlaijol a Pakai lamto a, tolto a i um diu ahi ti chu. Ajeh chu Pakai chu ao toh ama aw toh vantil pipu awgin toh, Pathen sumkon gin toh kitho a, vana kona hung kumlha ding. Chule Christa thise, thi ho chengse thoudoh ding ahiuve. Vantil pipu awgin toh, sumkon gin toh, ao toh, kikou thom toh, ati na hi. Hiche laiya kikou thom kiti hi, kipa thanop jeh a kikou ham, lunghan kikou ham? Hitia thu kisei ule, evangelist khat in asei hoi kasa mama in. Humpi khu ahung ham ahile, gancha dang ho khu kichan, akihol un, kiling un, akisel un. Ahin vang, anoute chu akipa dan dan chu, hei, kanu hung e, kapa hung e, na um dan chu, atiu e ti chu. Hiche nikho teng chule, adam laiya Pathen thu jasah louva ana um mite ho a dinga chu, gimnei kichat um ding ahi. Amavang, adam sungse Christa dinga ana kimangcha a, Pathen thua ana um mite ho ding chun sumkon gin chu kipa umtah hiding ahi. Anikho le aphat vang chu itia hung hiding ham ti chu akihepon. Bible in amu asei dan vang chu, ahivangin, kapa changseh tailou vana vantil jong koimacha anikho le anidan tah chu ahepoi. Ahinla Noah nikho lai bang chu hiding ahi, Mihem Chapa hung kitna ding jong chu ati. Phat le nikho chu Pa tailou adangin koima la hepoi ati. Ahivangin Noah damlai nikho tabang chu hiding ahi ati. Noah damlai chu ipi ham? Athusim chu hetsoh kei uvin. Twisa hung let ding, leiset mihem jouse hi alhoh mang ding ahi. Hiche chun kong kitoh un atin. Noah hin seidoh lou beh a, aman agu a kong akitoh ahipon. Aman chun mi jouse jah a aseipeh. Mistri tamtah jong agoi. Kum 120 asapphong ahin. Miho chun aneo achauvin, ji le pasal in kinei un, ji le pasal kiti chu tulai a mou le pasal dan a kicheng lampang hipon, jon thanhoina lampang in asei ahi Bible chun. Hitia akiman ho chun ima helouvin, Noah konga alut a, gancha ho jouse jong anu achal akop kop a, kong sunga hung lut uva. Hichea chun ni sagi kot akihong nalai e, atiuvin ahi. Ani get ni chun kot akikhah in, Go hung in, amaho ahung un, Noah, Noah, kot nei hon un, Pathen in kot akhah tai. Akhah masanga chu miho chu atep jong hi maithei di. Ijeh inem itile twilet masanga Noah konga alut ni geiyin mihon aneuvin adon un, akicheng un, akichensah un, chule twisang ahung let a, abonchauva alhoh mang gam kahse chun ima hephalouvin aumun, Mihem Chapa hung ni jong chutobang chu hiding ahi. Chuchu ahile, ipi ham apoimo chu, kigingsa dema um ding ahi, tina ahi chu. Gucha banga hung ding ti hi, mi loi khat in asei dan chomtah in sei kit in. Bible in iti sei ham tun lha hi. Midang sei ngaisah pou tin. Bible in asei chu itobang ham. Kakhouva kaum lai in kapate khat in, leiset hi Satan lalna gam, chonsetna gam ahi. Christa hung ding, gucha banga eiho hi hung puidoh diu ahi. Michonse ho chun hephalou ding ahi. Michonpha ho bou chu hung guhdoh ding. Ei, mipha jouse mang ta hila, anti diu ahi. Hiche khu gucha banga hung ding kiti khu ahi. Ahin vang, Bible in, hiche nikho chu, ati chu. Ajeh chu, jana gucha hung phat, Pakai nikho chu hiding ahi. Ajeh chu, jana gucha hung banga, Pakai nikho chu hung ding ahi. Hichu nanghon kichen tah in heuve. Jana gucha ahung ding chu a inneipan ahepon. Itia hung ding ham ahepon. Hiche tobanga chu Pakai nikho ati chu. Chiang na. Pakai nikho chu, chelai tah hon na ga vet diuvin kadei a. Pakai nikho chu hung ding ahi. Ajeh chu jana gucha ahung banga. Jana ahung banga. Ajeh chu jana gucha ahung banga Jesu chu hung ding ahi, ti ahipon. Jana gucha ahung banga Pakai nikho chu hung ding ahi, ti chu. Jesu Christa hung ding nikho chu iti ahim kihelou ahi, gucha hon thil ho ahung guh ding nikho akihet lou tobang bep chu hiding ahi, atina maimai ahi. A Jesu chu gucha banga hung ding hilouvin, anikho joh chu. Chea chu, ahivangin sopite ho, gucha banga hiche nikho chu nachung uva alhun ding chu, nangho muthima um nahipouve. Nangho nabonchauvin khovah le sun laichate nahiuve. Eiho jan le muthim mi ihipouve. Hiche jeh chun sopite ho, midang ho banga ipmu louvin lim geh chan, kihong pha jingin um uvinte. Lim geh chan, a ipmu bangin um poute. Hiche hin tahsa lam imut ahipon. Pathen thu ihou jong, Pathen itahsan u jong hi, pastor pa, evangelist pu, seisei kha hilou ding. Lim geh cha ti phat le, tuni lha thusei pa thusei chu Bible a um mong nam? Iphotchet diu. Lim geh cha. Lhagao langa khat in sei jongle, amen, mo tia, khat in sei kit jongle, amen, mo tia. Chuchu hilou ding ahi. Lim geh cha ti chu. Chea chu Pakai nikho chu gucha ahung ding nahet lou tobang u chu ding ahi. Nangho jong hiche nia ahung hom louna ding u chun, lim geh chan um o, chingthei chan um o ti chu, ipi ham ichih theina diu chu. Pakai Jesu Christa in AD 32, 33 a ana sei ho. Gal thuthang hung um ding, leiling hung um ding, nam chom le nam chom kidou ding, natna hivei hung lang ding, twikhanglen kinong jeh a miho thidang ding, vannoi chihna hung khang ding, gal le tol um ding ati ho hi aban ban a ivet le, guilhung mong mong tai ho. Ven, hiche ho jouse namu teng ule ven, kot khah bul hung gei tai, ati. Theichang do ahung don a, ana hung dim teng le nipi anai tai ti nahe jiuve. Chutobang chet chun, kathusei ho jouse hi aguilhun namu teng ule, veuvin, kot khah bul hung gei hitai, ati nai chu. Chuchu le tulai tah hi, kot khah bul hung gei hitai. Christa hung ding kon naicha khat ahitai. Vannoi thilsoh umchan ho hi, anikho le anidan chu eiseipeh pon, hijongle ahung kitna ding anai teng le thilsoh ding ho jouse chu Pakai Jesu Christan asei lai chun, hiche ho chu ana lhung nai pon, mihon gamla tah hitia hi agal vet u ahin. Tunia nang le kei chu hiche khang imit a phatea witness bol a, hiche khang chu hitauvin. Tun eiho hin Pakai Jesu Christa thusei chu hitia hi inung vet u hitan ahi. Chuchu le eiho khang a Christa hung ding hitai. Veuvin, kot khah bul hung gei tai ti chu. He, Ka neo lai a Jesu hung ding kisei ta a, tu chan a, i ti mai thei. I neo lai a hung kisei le tua kum 60, kum 10 malang hi le, nai che di, ti nai tai o. Che chun, lim geh chan um u hite. Hiche nikho chu gucha banga eihom louna dingun, Pakai nikho chu Peter in hitin sei kit in. Amavang Pakai nikho chu jana gucha banga hung ding ahi. Pakai nikho ati kit in ahi. Tiu na. Pakai nikho chu jana gucha banga hung ding ahi. Ahinla, ahung ni teng chule, aginset ding dan chu, aban chu. Hiche ni chule, van ho chengse chu ging lul lul a, ati chu. Van ho chengse chu ging lul lul a, mang hel ding ahi, chule thilbul chengse, mei in akah jol a, akah vam gam hel ding ahi, chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha akah vam soh ding ahi. Pakai nikho a thil soh ding chu ipi ham tile, vana thil ho chu ging lul lul ding, mei in akah jol ding, thilbul chengse ho jong, mei in vannoi leiset le asunga um ho jouse jong akah vam ding ti chu. Ahile hiche, Pakai nikho ti pen hi, a rapture chu hi ponte, ahilouleh, eihon i ngah u chu hi ponte ti mai thei diu. Aban kho ve kit leu hen. Pakai nikho hung lhun ding chu pontho tah a, kat jinga kinem a, i um ding dol u ahi, um ding dol ahi. Hiche nikho chu eihon i kat jing ding u, i kinep ding u, i ngalel ding u ati chu. Ahile ama hung ni chule, vannoi leiset hi kichai ni, leiset kichai ni hi di o. Bible dungjui chun. Hiche hi kigin jing apoimo dan. Hijeh chun kiging jingin um un, ijeh inem itile, na Pakai u ipi nikho a, iti nidan a ahung ding nanghon nahepouve. Iti phat a chu gucha hung ding in neipun ahet hile kiging intin, a in phetvansah lou ding ahi. Hichu nanghon heuvin, hijeh chun nangho phasa demin um un, ijeh inem itile, nagel lou phat tah a Mihem Chapa chu hung ding ahi. Hiche hin tekah thu tabang jong asei. Pakai Jesu Christa kamchang mong a asei kit ahi. Na Pakai pau chu iti nikho a, iti nidan a hung ding ahi, nanghon nahepouve. A in neipa chun gucha ahung nading, apungkah chu hehen lang hile, kiging intin, kigosa demin um intin, a in chu avivangsah lou ding ahi, ati chu. Chutabanga chu nangho jong iti nikho a Christa hung nading ahi, nahepou. Kigosa demin, kigingsa demin um un, atin ahi. Christa hung kit ni le thilsoh ding. Hiche hi ipi ham tile, ijeh inem tile Pakai ama toh, ao toh, vantil pipu ogin toh, sumkon gin toh, vana kona hung kumlha ding, Christa jal a thi masa chengse thoudoh masa ding ati. Thoudoh masa ding atin ahi. Christa hung ni le mithi ho chu thou ding, hiche chu thokit masa atin ahi. O, tua mithi ho hi iti le thokit ding ham tile, Christa hung kit ni le thokit ding. Thokitna hiche ni umin, mithengte chu thokit masa ding ahi, atin ahi. Chujou tah le eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chutoh vanlaijol a, Pakai lamto dinga meilom a tolto a i umkhom ding u ahi. Aimati chan a Pakai koma i umkhom ding u ahi ti. Christa hung ni le, Christa a ana mumil mi pengthah lhan a ana kichol ho, hung thou masan tin u. Adam nalai eiho, Christa hung ni chan a dam lai ho chu vo kikhel ding. Amaho chutoh ati laitah khu, thokit masa changa Christa o a hung thou. Amaho chu vanlaijol a Pakai lamto dinga vantil hon apuikhom ding u. Amaho chutoh thakhat a van langa i lentou diu ahi ti hi Pathen thun eiseipeh u chu ahi. Hiche chun tuni hin thokit masa chang ho chu mi nunnom le atheng ahi, ati chu. Koi hile hiche thokit masa chang kha chu mi nunnom le atheng ahi. Amaho chunga chu thi ninan thu aneilou ahitai. Ahin amaho chu Pakai le Christa athempu hiuva, kum 1000 vai apohkhom ding u ahi. Thokit masa a tel ho chu mi nunnom le atheng ahiuve. Ijeh in, thi kit talou diu. Atonsot a hin ding ta chu. Chule Christa toh kum 1000 vai apohkhom diu ahi, ati ahi. Hiche chungchang hi sei ding tamtah umin. Nidanga nana thu jah u toh, tuni lha na thu jah u chu confuse tamtah jong nanei diu katahsan in ahi. Ahin vang hiche Bible in asei chu, mi pengthah ho jong van langa Pathen choi-an in Paradise a ana tou tauvin, kipaman ana sang tauve ti lam aumpon. Bible chun amumil atina ahi. Kum 4000 mumil um intin, kum 1000 mumil um intin, kum 100 mumil um intin. Ahinla amaho dinga chu jan khat bep bep hiding dan ahi. Bible in eihil dan. Tua mithi ho jong van langa nomtah a ana um tabanga kisei hi Bible chun aja nompon. Bible chun mithi chu amumil ati jengin. Amumil ho chu itih le hung thou ding ham? Lhangpi thokitna ni umin, mitheng ho thou masa ding, ajo tengle michonse ho thokitna um ding ahi. Thokitna masa tel ho vang chu Pathen phattheiboh changa tonsot a Christa toh umkhom ding ahiuvin. Amaho chu Christa le Pathen chu thempu a panga kum 1000 vai ahopkhom ding u ahi, atin ahi. Aban kit a, chutah le vanlaijol a Mihem Chapa melchihna hung kilang ding, chuteng tah le vannoi leiset phungtin a op kichup ding u ahi. Mihem Chapa thunei tah le loupi tah meilom chunga hung amu ding u ahi, atin ahi. Christa ahung ni le adam nalai bou kikhel ding. Christa adam sungse ana kimangcha a, mi pengthah ho hung thou ding. Ahile, michonse ho chu iti ding hitam? Question um thei na. Michonse thi ho chu iti ding hitam? Question um thei. Christa hung ni le, mitheng jouse chu alon khom a, mitheng thi ho hung thou a, amaho chu Christa Pakai lamto dinga vanlaijol a apuitou ding. Teng chule amaho chun Christa golvah ankong umkhom uva, kum 1000 vai apoh khom diu ahi. Hiche chungchang asei leng, nangho nahet dan u toh themkhat vang chu naboi mai thei uvin. Hijongle Bible in asei chu hin sei inge kati. Kum sang lenggam kiti hi Bible a aumpoi. Kum sang vaihom aumin. Bible a hin mun ni bou bou a akimun. Thuphon bung 20 chang 4. Thuphon bung 20 chang 6, chang 4 toh chang 6 bou bou hin kum sang thu kiseina ahi. Thokit masa telkha ho chu mi nunnom le atheng ahiu, ijeh inem itile thi nina in achunga tha neilou ding. Christa le Pakai thempu a panga kum 1000 Christa toh vai apoh khom diu ahi. Hiche chu kum sang kimul ahi. Hiche laiya chu lenggam atipon, vaihom, judgment atina ahi. Moreh a kaum laiyin kapute khat toh Judaism ahin, ama toh kahoulim in, He pu, Judaism te hon nakinepnau Israel kum sang nati jiu hi Christian Protestant Mission ho le Messianic hon jong akinepnau khat ahi. Juda te hi Pathen in angailut chom beh a, amaho chu itibangin chonse jongle kum sang lenggam ahiloule kum 1000 chance kipe ding teng chule Christa chu Messiah tia ahin kisan teng ule sohcha thouthou ding tia kihilna hi Bible a kahol in kamupon. Hoilai mong mong ham kum sang lenggam nanghon namu nadiu Bible a um am? Neiseipeh in kati, kaga dellut in. Aman aumpoi, atin. Umlou chu ibola nasei jiu ham katile, amaho lekhabu chom khat a um dan ahi. Ahin eisei nom chu Bible hi. Bible a vang chu kum sang vaihom ati. Kum sang vaihom kah a chu leiset chu iti tantem? Christan mitheng jouse vantil ten alon khoma van langa apui uva adalhah leiset chu iti tantem? Tipa chu question um thei kit ahi. Insei sao sao leng, neigoi kit ngam lou mai thei diu hin. Ahile, hiche tobang thu hung sei ding hi umlou ding ahi. Gasei be kit ding kati. Jesu Christa hung ni le michonse ho jouse chu thigam diu ahi. Rapture um intin, rapture a iham tia van langa ilah tou a umlou jongle, phat hung um nalai intin, Daniel hapta bang kha um intin, chukit phat le thu hahsa khang um intin, ngongdoh khang um intin, iham tia ngong kidoh intin kisuhcha nante ti kinepna hi Satan a kon ahi. Pathen a umpoi, second chance umlou. Christa hung ni le migilou jouse chu Christa maivah chu thi ding ahi. Jesu Christa hung masa a hi mihem mel a hung ahin. Anivei hungna hi Pathen mel a hung ding tan. Michonse hon Pathen mel amu tengle koima hinglou ding ahi. Chea chu amaho chu thi uvintin, Thuphon bung 20 chang 3 a chun, mithi amoh chengse chu kum 1000 akivel kit masangse ahing kit tadi pouve, ati. Mithi amo cheng, Christa hung nia thi ho, mithi kikaithou lou, michonse ho chu kum 1000 akivel kit masang se ahing kit pouve, atin ahi. Kum 1000 chu Christa le mithengte ho chun vangam a aman ding u, leiset a chu Satan kum 1000 kihen ding kiti u. Hatkol vantil in akhut a hi amat a, kokhuh mong bei khat a hi achot lut a, chabi kam lam pang ahipon ahi. Ajeh chu Thuphon lekhabu hi symbolic language atiu ne sapten. Leiset a mihem, michonse ho jouse Christa hung nia athi tengle Satan avantil engse ho chun anatohpi pen u chu mi lhep ahi. Lhep ding koima neilou diu ahitai. Amaho chu kum 1000 kihen ding kiti chu, Pakai Jesu Christan vantil ho mangcha mithengte alonkhom a van lama apui ho chu aman ganung lah kit thei tapon tin, Christa hung nia thi ho le mithi thokit masa chang khalouva thi ho chu kaithou thei pon tin, achanga um ding, chulai tah chu Satan kum 1000 kihen ding ati ahi. Mithi amo chengse chu kum 1000 akivel kit masang se ahing kit pouve atile, kum 1000 akivel kit jou tengle michonse ho chu hung thou kit diu tina ahi. Christa le thempu ho kum 1000 vana golvah ankong ho aum uva, vaihomna chun chai teng ule, Thuphon bung 21 a khun, van Jerusalem sana khopi, mou apasal lamto dinga kijem hoisel bangin, vana kona hung kumsuh kamu e, ati ahi. Asunga chu mitheng tamtah, vantil tamtah, Christa toh, hiche khopi theng chu leiset a hung kilhunglha, tulaiya Middle East itiu, Olive mol chu kei a phaicham kisuh a hung kilhunglha ding, kum 2000 hung kichai ta. Teng chule, michonse ho jouse chu hung thou ding. Teng chule amaho chun khopi sung chu avet ule sana khopi chu, butlu anop ding u, suhset anop ding u, lah agot ding u, Satan amatah chu hung lamkai kit ding. Tuna michonse, gal bol a panga, bomb bol a panga, Christa lam hephalou a um ho hi, gal a thi ho hi atho kit teng ule, gal lungthim mama apoh diu ahi. Tunia idam lai nikho uva, iti tah le Christa hung kit dem tia chonset dalha a hinkho mang ho hin, iham tin Christa hung kit ding chu ana ngah jou tahih jongleng un, sumkon gin, vantil pipu ogin le ao toh Christa o chu ijah ding u, ihung tho kit ding ahi. Ahivanga michonse ho chun Christa o a chu thou lou ding u, thokitna nina chu hung thou ding u. Amaho chun butlu got ding u teng chule, Thuphon bung 20 chang 9 chun hitin asei in ahi. Mithengte ngahphol le khopi deium tah chu ahol kimvel tauvin, michonse ho thokitna nukha a hung thou ho chu leivai khah tam leuvin leilim in ahung ui ti chu. Leiset hi chotna ding ong lou khop a hi tam dan ahi. Ajeh chu semtil a kona Christa hung ni geiya michonse thi ho jouse chu amangthai umlou a hung thou kit ding ahi jeh chun, amaho chun mithengte ngahphol van Jerusalem sana khopi leiset a hung kilhunglha chu butlu gouvin, ahivangin van langa kona mei ahung lhin, amaho chu akalih tan ahi. Teng chule leiset chu thah sem hintin, twikhanglen um tapon tin, hiche leiset chu atonsot, atonsot a ichen diu, hiche chu lei thah hi dei ti. Second Peter chang 13, chang 13 chun, eiho vang leiset thah, lei thah le van thah kinem a ngah jing ihiuve atin. Tunia hi nang le kei chu atonsot, atonsot Pakai in eigonpeh hiche lai chu ichan theina diuva, tulai a idam lai a Pathen thu jil theina ding, chukit phat le Christa hung kit, thokit masa changa Christa koma i um theina dingun Pathen in chance eipe nalai un. Chuhin akichaina ding jong ahitan. Chule aman avantil sumkon gin nasatah asoldoh ding, chule amahon vanmong khat a pat a vanmong khat geiya kolkimvel lia kona lhenchomte chu alolkhom ding u ahi, alonkhom ding u ahi tin. Tuni hin hitabang message ijah thei u hi, eiho jong thokitna masa ijao kha uva, Christa hung ni le adamna lai ihiu le vo kikhel a, vantil hon alonkhom lah a chu, hiche laiya houbung member ho jouse jong jao thei soh kei dingin, Pathen in athu isei ho ibon uva dingin phatthei eiboh tahen. Chan chu hin kakipah e. Amen.